Encore une chose que j'ai pas encore entendue à la nuit debout, c'est demain. Parce que les enfants d'aujourd'hui, c'est les... Il avait parlé de ce qu'on pouvait faire pour changer la donne. On est dans un système qui nous impose des procédures, des trucs et des machins, c'est tout comme ça qu'il le refait. Après notre nez, on devient un numéro sur une feuille, dans un fichier, etc. Et c'est comme ça que la bureaucratie fonctionne. C'est comme ça qu'elle contraire de la démocratie en oligarchie. C'est exactement ensuite, il faut se retrousser les manches et puis il faut prendre la chose posée. Ça ne passe pas comme ça. Ils ne travaillent pas pour nous, ils travaillent pour leurs intérêts. Ils travaillent pour des intérêts oligarchiques. Alors, si nous voulons être un peuple digne, s'il vous plaît, relevons-nous. Il faut prendre la politique à bras-le-corps.